But I believe, Lord, today your love is going to redeem me. Hüyangpoi ütinglakpu phei, O Kahwang, shaji tüo teya ütinglakpu nang yane nange, yane yeklak nange sake yeklak she nang Kahwang she. You cry to Jesus, "Jesus, today you redeem me from my addiction." O Jesu, nange yane nange hatüo ünu wangpu nange yahyi pha she nang. You say that, "Jesus, you redeem me from my sickness." Kahwang nange yan me püm me tangta me tak ngohpu hatüo nange meiye tam pha she. If you are watching, if you are in the hospital also, you are watching, you pray from there, "Lord Jesus, have mercy over me." Nang ha, ampu tawai nong me ngohyahpoi nange hatüo ke Kahwang nange yane nange yane ye pha, nang meiye tam pha she Kahwang she she. Today I understand your love for us. Ya tao nang üte kenpu tao shing ok teki she nange i. You never give up. Nang aopu yan linge yelak jingne aopu nange yeteng. Till now you never give up. Sha te ngoi te nang yane